Бәлеш, белеш, бәлеш. Вак бәлеш. Вак бәлеш. Вак бәлеш. Губадия. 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 Табын янына утырып, Губадия белән чәй içtim. Я попил чай с Губадией за столом. Табын янына утырып, Губадия белән чәй içtim. Üç bıçmak. Üç bıçmak. Üç bıçmak. Üç bıçmak. Kuş dili. Kıyıkça. Kuş dili. Kıyıkça. Если буквально перевести, птичий язык. Чай кыймак. Белен. Блины. Чай кыймак. Белен. Перемеш. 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 Бауырсак. Бауырсак. Май ашы. Бауырсак. Бауырсак. Май ашы. Перемеш. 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 Куймак. Оладьи. Куймак. Куй это лить, как бы означает. Шанга. Ватрушка. Шанга. Şak-şak. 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 Kabartma. Kabartma, pышка. Кыстыбый. Яктыш. Кыстыбый. Кыстыбый. Яктыш. Мантый. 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 Ölüş. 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 Татлы камыр ашлары. Сладости, десерт. Татлы камыр аш.
Ошлары. Külçe. Toba kumaşı. Külçe. Toba kumaşı. Лепешка. Talqış keleve. Talqış keleve. Talqış keleve. Şirbet. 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 Быккан. Пирожок с капустой. Быккан. Abim кәбестә быкканны пешерде. Бабушка испекла пирожки с капустой. Abim кәбестә быкканны пешерде. Kübük. Безе. Kübük. Вот она и будет готовить все это, когда подрастет.